Changma Eba Dol, Doley Changma unore patturu turu janangor. Mui olode mo nangan Jotipal Bhante bili sinon, Borma dejor Rangoonor sorot Champanagar Changma Bihar nange ekkan song tulongotte ai. Karonan olode Bengaliyottun, Bharotottun mane berana terana ok, meditation, hissu hissu lega pora, Pali lega pora sigibatte somoy loinan dele, songot hissu hissu sahajjo guri parbera, mane help guri parbera, mane Champanagar Changma Bihar bana otte ai. Iyan olode tomaloi mane mui sona rega, ruba rega, dole guri mane jongotte. Sona rega, ruba rega do hamakkai bana puribo. Hitte, hissu hissu mane ama Borma dejan olode mane Theravada Buddhist dhoro mane sigibar dhoro age, meditation guribene Pali dhormo sigibene Buddhist niyom tiyom sigibalai age, jiyani mane dubatte ekka mane ada age ai, senotte siyani sigi paibera mui Champanagar Changma Bihar babe tulongotte. Ei somoy iyan loi loi mane tumi dhormo mane songgodan ok, asa poriban ok, gorotte mane, iyan mane punyo kam ekkan, ei loge loge punyo kam ekkan oye. Tumi gorotte age punyo. Iyan hotte Buddho hotte, "Appamādo anatimādo, pamādo pasuṇo vata. Appamattā na mīyanti, ye pamattā yathāmattā." Mane dhormo guribar, punyo guribar, bhabona guribar, meditation guribar, mane monor gurina hale bere, appamattā yathāmattā. Siro mono gurina Buddho dhormo songho, mane meditation siro guribar hale bere, more re dekke no bere, no muribo bere. Bujjo? Appamattā yathāmattā. Dekkene, hissu mane Buddho dhormo songho dan guribar hissu mono no ranan, pili pili thai bere. Appamattā yathāmattā. More re manuj e chok bere. Buddho hotte. Appamādo anatimādo, pamādo pasuṇo vata. Appamattā na mīyanti hotte. Ibe diba mane Buddho mane haron loi lai kene tumi dhormo goro. Haron olode appamattā na mīyanti. Mane monot thana tumi dhormo goro, mane kal ekkan loi na tumi dhormo goro loi thana na mīyanti mane no muribo, no murele daga, totte ai tumi, ami tumi. Nibban. Bujjo? Nibban lau batte, iyan olode pon. Appamattā na mīyanti hotte, bujjo? An Jamabra, Pali sutro do age, appamattā na mīyanti, ye pamattā yathāmattā gune. Iba mane, hissu jadolai, gorjolai, hissu mono no ranan thabo. Jadolai mono no ranan siba thabo, si jattoa aji jabo. Jattoa ase ase lubai jabo. Bujjo? Jadolai mane mono no ranan, ile bile gurinan si jattoa thabo, si jattoa ase ase lubai jabo. Mane lose oi jabo. Mane manuj ejon, mane Buddho dhormo gore, ile bile gurina hissu mono no ranan, siba thabo, siba bere, ye pamattā yathāmattā. Moro, moro, mane mujjere manuj loi, muribore manuj loi, mane edokke bere, Buddho hotte. Appamādo anatimādo, pamādo pasuṇo vata. Appamattā na mīyanti, ye pamattā yathāmattā. Jan guriba o mane jadolai monot gurinan ham gorana. Ekkene sona rega, ruba rega ami bani. Borma dejot mane 50,000 hajar hajar Changma agon. Siyanilai uru pinun mane ekka uri jeyegoi. Sanilai mane jadore sinta gurinan, mane jattoa lubai no jabara gurinan ami ham guri agi. Senotte hiju hiju dan gojjon mane mui iyanot Tripura rejor saibola ullo. Mizoram, England to janan, kichu kichu Chakma pini thari dangor on, sani de Bharodot, mane Bharodottun Borma lumile arame arame bak guri jonge ai. Ekkan aramot 20 jora, 30 jora, 10 jora, siro siro guri bak guri dinan bek ayon oi. Borma je tumi dan guri na nai. Janyo punyo. Jat ekko aji no jai bera. Tumi punyo jore. Bujjo? Senotte Buddho hotte ai. Appamādo amataṃ padaṃ. Mane, appamādo amataṃ padaṃ mane, siro jattoare babinan, dhormo goro, punyo goro, bani bere, amataṃ padaṃ jattoa aji no jabo hotte Buddho. Bujjo? Bujjo ne? Jattoare chinta gurinan, ham gorana, mane, dhormo gorana, punyo gorana, dhormo gule, mane siyani bere, appamādo amataṃ padaṃ. Amataṃ padaṃ mane, jattoa no aji jabo. Nole, ili bili guri thale jattoa aji jabo. Ekkene Bangladeshor muiyo bera jang, Bangladeshor thagotte ekkene university gani gani puri don ai, new generation mili, horojani, Changma pini gani no uri don ai. Peng teng pini nan bera, Changma mili ne, hi mili ne, hobo yo no be. Mane jatto ase, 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 aji, ama Borma un, Changma mila un sida ui gelake, uru pino, pini mane ben buri no jano ai. Ben buri no jani na, Mogo dress, Mogo dress. Tale tara Changma mili, Changma mili ure yo, dress jani, Mogo dress. Ibe Changma mili ne, Mog mili ne, Khumi mili ne hobor no pabe. Hinode sanire ami bhabi na je 20, 30 bojor agedi mane oroma gurinan iha mani gora otte ai. Mane di mui Mogo jongot hi de daro ham guri agong. Mane Borma di to Changma uni gudon de ai. Bhante Mogo jongot hi de ham gorana. Hi duk. Ham han to dun tongo ga, tongo jaga, tongo mari hina puribo hote. Gudon de ai. Ande tara hiju hiju 1 lakh, 2 lakh, 3 lakh bare tanguri dong sani de. Joma di ai bank onot mui kuri diyong de siyani. Tanga uni. Ekkene 20, 30 lakh ulo jaga hinna oye. Tongo jaga mari ai. Mari hini nan uyo. Ek paksa, di paksa guri na, mane ekkene do tongo jaga wan. 120. Indi 120, 120, indi 120 jaga oye. Tongo mari made. Senotte ekkene tong di tala tulo de ai, di tala. Ek tala ro, mane or da ko tero ja, tole tala. Ekka guri ui gelo, ugure age goi ai. Mane, ase de tulo de mane or da ko de nimontron gojje, mane hama hai, biju amaro. Mane, ekku ekku danguri paribong ne, ama Tripura rajyo Changma uni. Ha, tumi, mane, sadolai, tappa udibalai, buto, mane, jare kothale, dhormo ota pore. Bujjo? Jare kothale, dhormo. Dhormo ota pore. Senotte, tappa loi loge loge, dhormo ota pore bera. Tumi to punyo gore mane, mane, dhoro mongol. Yani bole, mongol ubo. Punyo ubo. Mongol ubo, Buddho hotte ama, appamādo amataṃ padaṃ, pamādo methunā padaṃ. Appamādo nāmiyati. Mane, jattoa dhormo loge loge aji no jabo. Lubai no jabo. Senotte, jadu bera tumi punyo amani, dhormo guri pariba, bile na boi, ada bile na, Mokoraman tu guri dilo. Jai hok, Jyotipar Mahasthobir Maharajore sadhubad janangor. Ami tattun tar je uddesho kiya poribhromon gorer, ami jani parlong, Changma jattore, orthat Burmat je Changmaun agon, siunore kibabe jador ostitto bojai ragebak ebong bichchor moddhe ekko Changma jat ijebe hene tigi thebak, ei dhoronor kormo te sompadon guri jar, senotte tare antorik bhabe mui tare sadhubad janang. Icche ama idu otithi ijebe ami te prodhan otithi ijebe tare je boron gocchi. Je jatto honodin te duk no pai, se jador manuchchune jador proti hi hobo, ekkan antorikota ba tarare sohojogita dena, se dhoronor tendency-an ekkana hom thai. Te sochorachor jara jibonor moddhe hub hosto pan, onubhob goron, tarar moddhe kisuta jador sochetonota briddhi oi ebong tarar manosikota kichu utponno oi. Te se manosikota jodi Changma jadottun jodi utponno no oi de oi, tahole Buddho hotte porospor porospor sohojogita, porospor porospor moitri, koruna, iyeni jodi ikko jador tar adorsho ijebe no thai de oi, tahole se jatto prithibir bukur moddhe tigi thade ottonto duskor ebong kothin. Te ami je Buddho dhormo bilinei ami bekkune Changmaune Buddhist, Buddhism ami follow guri, siyan ami bekkune hobor pei. Sei ijebe oitihasik bhabe jodi ami rini sedi oi, Changmaun ekko unnoto jat, Sakko jati bilinei Changmaunor itihase proman gore ebong itihase swikriti de. Changmaun ekko Sakko jati, orthat Buddho bongso. Age jara Burma jeyon, Burma Bhikkhu Songho ba Burma sadharon public-kune bile ekku Changma jane, ba Bharotottun jadok, Bharot upomohadesottun ba Bangladesottun, bibhinno iyettun jadok na keno, ei bhikkhu jele, Changma bhikkhu jodi jan, tara bile dai dai gune hon, "Iyo, ei je ekku iyettun ecchonde, Sakko bongso, igun ole Buddho bongso, igun ole hati bongso." Kintu icche Buddhor bongso onei oyo ami prithibi bukur moddhe icche hon obosthai agi. Haje iyeni jodi ijeb gorle amar jador bobissot hototuku nischayota age, iyen ami sohojei onuman guri pari. Te sutorang ami jodi bekkune dora dojje gurinei icche bile Bharodot agon Chakma, Mizoramot agon, Bangladeshot agon, Burmat agon, Arunachalot o agon. Te porospor porospor sohojogita dinei di amar ei jatto hidik guri tigi thebong, hidik guri rokka pebong, ei manosikota bekkunottun thana usit. Te Jyoti Pal, te ecche jinotte ecche, sen hub gom uddog, iyong ekkan Champaknagar Chakma Bihar nange te jen gocche. Toma asole Champaknagaran hudu oitihasik bittune ekhono nirdisto gurinei guri Champaknagaran thik no pan. Se Champaknagaran hudu. Tarpore ja hok, Changmaune bile Champaknagarot, Champaknagarottun bile ecchonde. Tarar adi nibas olode Champaknagar. Te Champaknagarottun tara juddot jeyon. Te ei Jyoti Pal bhante hoitte je hodani hoye, tar bhasha iyani rini sele, Pali bhashan je hodan hoye, tara Burma idu Mokkune ba Burma iune je gasedi Pali hodani hon, te seibhabe hodani hoye. Ar tar bhasha hoda dik theke mone hoy je Sunjumi une jebhabe hoda hon, se gaccharan une te hoda hoye. Asole hintu Sunjumi bilinei hono ekko jat nei. Te siyen bile hene oye, Changmaune jekke juddot iye jeinei jei, prothom bare do tara Mokkuno loge jinnon juddot jeinei.